que él está entregando la camioneta por primera vez a un tropero como ustedes. Que él acepta la responsabilidad de dejar este mundo en mejores condiciones de como lo encontró. Que en su cuello porta el azul y el oro. Que pesa mucho. Que para todos los que estamos aquí es un gran amor y un gran honor portar esta pañuela. Viajemos hacia el pasado. 70 años se dice muy fácil, pero realmente es una larga historia, llena de amor, llena de hermandad, problemas sí, pero a pesar de todo eso, perdura más el amor, perdura más un amigo scout, perdura más Dios, la patria, el hogar, perduran más esos valores que nos enseñó BP. Es el escultismo que tenemos que compartir. Y a pesar de que es muy difícil ser un scout ya en estos tiempos, pues aquí estamos, 10, 20, 30, con frío, con calor, pero a pesar de todo, estamos disfrutando esta noche de campamento, estos días de diversión, uniéndonos cada vez más hacia el hermano que tenemos a la izquierda, a la derecha, porque cuando llegamos aquí ni siquiera sabíamos su nombre, y después de cierto tiempo pues ya puedes ser su mejor amigo, su hermano,